E aña aki ta di 17 aña, manera costumber, nos ta celebra Dia di Prensa, anto e ora e nana nos ta m'a bin cu idea 20 aña, 19 aña pasa pa bin cu exposicion di prensa. Esaki ta di 19 aña cu mi ta organisa Lens di mi wowonan, pero e ta di 17 edicion. Esaki ta en conexion cu celebracion Dia di Prensa, cu ta 1 di september. M'a cuminsa cu ne 20 aña pasa despues, of 19 aña pasa, despues cu tabata 20 aña largo cu nos no tin exposicion y m'a mira cu tin un cambio den henter e prensa. Nos ta birando grandi y cu tin persona nobo cu tabata bini. Eigenlijk e expo aki ta pa e participantenan, e muchanan nobo cu ta drenta prensa pa participa y wak siña di hopi di nos y por ta nos tambe por siña di nan. E aña aki m'a dedica na cuatro persona. Normalmente e premio Gispi Franken tabata wordo duna na un rookie, pero e aña aki a bin un cambio debi cu mi ta dedica na 60 aña Telearuba tambe, anto door di esey un meneer Albino Trump cu tin 48 aña na Telearuba, cu bay te ta edad basta halto caba, pero cu bay te na su trabou. Anto tambe m'a entre nombra Coronel Shaul, cu ta un cameraman di Telearuba, pa 26 aña caba, cu men den como cameraman, na Richard Laclay di AW24, tambe m'a dunele y tambe un hende cu a bay cu pensioen caba, cu ta Hilario Donker. Anto, esey ta e cuatro personanan cu el a wordo honra y ta dedica un parti ta dedica na nan y tambe na Telearuba cu su celebracion di 60 aña. Nos ta contento cu nos ta biba den un pais liber, unda cu nos tin un prensa liber y pa nos realisa e importancia pa tin prensa independiente, prensa transparente y prensa critico. Tur dos ta busca e shot. Un cameraman ta buscando su shot e cota cu ami papia di jeta debi cu nos mi ta fotograaf y mi ta cameraman. Esey pa mas cu 46 aña. Pero e ta misco e best shot bo mester. Y tin biaha bo tin cu drumi warda e best shot, pero esey ta shot cu bo mester. Anto y ora bo haye, bo ta contento. Tin biaha bo ta tin biaha bo no ta e shot, tin biaha bo ta keda horas num trabou, 4, 5 ora, y ora cu caba bo no haya shot cu bo ta kier. Anto e otro banda tambe cu tin biaha bo ta yega, por suerte ta yega, haya shot, tuma y move. Pero esey tin biaha, anto por ta tin hende cu bisa: "Conchele, nos a warda 5 ora pa haya shot." Pero mi ta contento aña aki con el a bay. Mi ta contento tambe cu RBC a patronisa pa di 17 biaha y cu semper anda bon cu mi y loke cu nos ta presenta, e producto ta bon. Cada portret tin un historia. Anto ta hopi historia, bo bay wak y pa comparti cu famia. 2, 1, go. Eso. Mi kier gradici tur hende di un manera of otro cu a yuda mi cu e exposicion. Vooral un persona hopi special pa mi, cu ta Rona Dijkhoff, cu ta su 19 aña of 17 aña cu ta cu mi, di dia cu nos a cuminsa. Mi yiu homber Andrew, mi yiu muhe cu no tin mas, tambe mi tin un parti den sala pele, un homenahe. Anto tambe tur persona, Andrew cu a traha carchi invitacion, Checkpoint Color cu a haci un bunita trabou aña aki, Macy Fral cu a haci un bunita print y Lia Quina cu a traha un bon snacks.